Selon les rumeurs, wo ko a woni manager Paykun Saare. Paykun Saare. Aha, blogueur jon. Ah, bon, alhamdulillah. Non, déjà, ɗum ɗo men andi, ɗum ɗo men andi hiɗa mari manager. An menen andi hiɗa mari manager. Kono an kadi ko a woni manager Paykun Saare. Ok, ko ɗum inni alhamdulillah. Ko hannde mi nani ɗum ɗon ɗo. Eyo. Ko hannde mi waawi anndude ɗum ɗon. Ah, jooni non ɗon kadi. Naam. Ɗo faalaa ya anndinan homɓe waaw ma hewtinde ndu muraadu ɗon kadi. Non. Ko hombo waaw ma hewtinande e ko mi woni manager Paykun Saare. Ɗo faalaa ya anndinan ɗum ɗon. Ah, non. Petit Fatako, hannde mi anndaa si tawi a alaa, siɗa faalaa ye yewtu tigi tigi. Non, kala ko mi lanndi ma alaa jaɓude yewten. Kono anndi la lanndaade ma, bloka lan, haɓɓitoɗaa an kadi a lanndoto lan. Non. Lanndal waawataa jaabaade e nder lanndal. Si fawna Paykun Saare ɗon. Min taw, e ko Paykun Saare woni yimude kon taw, no weli lan. Donc ɗum woni wonanɗa manager makko? Non, écoute, min mi wonaa, min in, mi Ka woni manager makko, kana woni manager makko? Non, anndi, min mi wonaali manager makko. Ɗe waawi nodde Paykun Saare? Ɗe waawi mo noddude. Lanndoɗen mo. A faami? Naam. Ko woni, ko hombo kadi won ma hollitude, haalana ma ɗin haalaaji ɗon. Non. Ko homɓe renseigné ma sifa ɗin piiji ɗon? Petit Fatako. Haa hannde, a yii photo amin e Paykun Saare? Kono goɗɗo, na fii ɓayɗa woni manager goɗɗo, tirtoɗo ɗo photo, a faami, jama on yi'a photo mon ka weeyo. Ka artiste jo. Jooni non yahi haa tawi kadi Paykun Saare ka wonɗa ɗo manager makko, wo ko an woni kadi compositeur single ji makko ɗin. En yii single mo yaltini ɗe balɗe ɗo, haray Paykun Saare waɗi single on, jama on fof kadi yaltintini ɗum ɗo. Menen men hiino ko, voilà. Voilà, preuve ji ɗin men hiino goɗɗi ɗin. Donc men yewtaako ma ko honno men hiiri piiji ɗin, ma ko honno piiji ɗin woniri han men hendi. A faami? Donc a woni compositeur son makko on kadi. Mais bon, min haa goɗɗum goo, kono son on no laba quand même. Donc ɗum ɗo wonaa ɗum taw déjà. Hannde, hannde. Naam. Paykun Saare kono yimude kon. Min no wela lan, dérange ta lan fus. Ouais. Parce que kala ɓiɗɗo gorko wonɗo kataade, Naam. waɗa huunde fii avenir mun on, no moƴƴi. Naam. A faami? Donc, hannde, min si Paykun Saare ni lan, yo mi okku mo texte ko yima. Mi ƴettay mi okka mo. So inni lan Petit Fatako, winndanan texte ko mi yima. Mi winndanay mo, mi jonna mo. Waaw. Parce que lan anndi, nafay mo. Ko ɗum waɗi si, ko ɗum waɗi si Donc, écoute non, a faami? Ɗum ɗon mi waɗay. Wonaa contre. Naam. A faami? Donc, so yimi, mi yimi, c'est la même chose. Min, in ɗo ma on non ko mi manager makko, ɗo mi faalaa anndude. Ko wonɓe Lagine waaw ma humputude ɗum, kaa ko wonɓe Dakar waaw ma humpitude min ko mi manager Paykun Saare. Petit Fatako. Say a faalaaka, yen accirno émission men on. Non. Say ɗa on a faalaa émission men on continue, kono on anndi jama on, ɓe haalay chaque fois haalaaji hoore goɗɗo. Ouais. Ɓe sutti waɗde piiji ka haalaaji hoore yimɓe ɓen, waɗa buzz ji, yawna buzz ji hoore yimɓe ɓen ɗo haala ko haali. Non, ɗum ɗo na buzz. Non, anndi yimɓe ɓen, ko non ɓe waɗirta kamɓe. A faami? Ɓe ka réseaux sociaux ji, ɓe winnda ton, ɓe ƴawna buzz ji e ɗumaaji, ɓe haala ko ɓe haali wo. Donc, annda non, wonaa mo kala ɗum hawrata. D'accord. Parce que min, ɗum ɗon hawrata e an. Donc, an a tawaaka ka buzz, gasi, men anndi ɗum ɗon. Jooni non ko ya jaabo men ko men lanndi ma kon, ko a woni manager Paykun Saare, kana an? Min mi sattinaali ndaara. Jooni non kadi ko a woni composande mo musique makko on, o musique feƴƴuɗo, yaltuɗo ɗo. O musique makko yaltuɗo ɗo, jama on fof yiino musique on. A faami? Hay anni ni si mi inni ya imitu mo ɗo, a imite mo. Parce que ko a winndi son on. Ayi. Ano, accu jalugol. Parce que piiji ɗin, ɗen anndi piiji ɗin. Ah, a falande musique on yimaaki? Non, min mi wiyaali ma musique on no himi ma yimaaki. Ko min duwa ma lanndaade ɗum ɗon. Parce que ko a winndi son on. Anndi ɗo. Non, si a inni lan ko a winndi son on, mi innete waawi no yimi ma yimaaki. Écoute, kaka plateau wonɗen. Jooni musique mo Paykun Saare yimi yaltini on. Naam. O yimi ka o yimaaki? Paykun Saare ko himi kon. Ah. Jama on jentike, a yii record ko o waɗi kon. Bien sûr, mi yii record mo waɗi on. Mais min kadi mi lanndi ma quoi. Non, a yii record ko o waɗi kon. Donc, o heɓi nombre de vues ji ko moƴƴa non. Donc, non. Faala en gaynto émission on. Non, en gayntoto émission on. Non. Non, wonaa monagol. On n'est pas là pour se fâcher. Petit Fatako. C'est comme ça, toujours yimɓe ɓen ɓe cokkitay kamɓe ko ɓe, ça fait ɓe haalay ko rewraaɓe, e ko ɓe anndaa fii mum. Naam. A faami? Ko mbo innuma, ko mbo wama renseignude, haalanama, min ko manager Paykun Saare. Ko mbo wama haalande ɗum. Gasi. Ka ko mbo wama renseignude. Ko a winndi son makko on, kana winndi son on? Texte mo yimi on. Ndaara. Vaut mieux accire ni émission. Non, non, non. Non, non. Non, s'il te plaît, attends. Jooni, abboto mi lanndo ma. Jooni, musique on, hay si tawi ko a winndi mo kadi, reconnaisse ko a winndi feƴƴen, parce que musique on, a yii o waɗi record. Non, anndi, na min numa, na yewtuɗo jama on, ko tawata sen gayni yewtude, ɓe humpa kon ɗum yewtuɗen. Ko ɗum woni min mi faalaaka. Sabu kala ka yewtuɗen ɗo. Donc, an na windani Paykun Saare? Min ni, kala ko yewtuɗen ɗo, ko jama on anndu ko honɗum yewtuɗen. A faala en continue émission on, jonnen fanɓe ɓen ko laaɓi, ko ɓe wata nanude. Ka en acciran émission on, mi yaltu mi yaha. Non, non, c'est pas la peine. Non, c'est pas la peine, ya yaltu ya. Donc, non, habbo tun, anndi ko men noddirma ko ya aru laɓɓinen piiji ɗi. Donc, sa yi menen kadi meɗen corkutude fii en laɓɓin, ko parce que hannde no gasa appréciation ji yalta e mum, parce que jama on a yi record ko Paykun Saare waɗi kon. A faami? Non, si ko a woni manager makko, Petit Fata ko innu ko a woni manager makko. Ça, c'est pas un crime. Si tawi kadi ko a windi texte on, donc on va t'applaudir. Ah, min goy toujours, a jaɓaali jaabaade ko mi lanndi maa ko. Mi sa jaabino lan, no aɗa ɗen feƴƴino ɗo ndaara. En ala no, yo, anndi nay poɗondire haala on gootum à chaque fois. Joɗɗe yimen tun haala on kun tun fii yimugol kun. Donc, ka woni alaa jaɓude? Jooni, wonɓe Lagine haalan ma ɗum, kaa ko wonɓe Dakar haalan ma ɗum. Ou bien, ko artiste ɓe woodi haalanɓe ma ɗum. Kaa ko comédien ɓe woodi haalanɓe ma ɗum. Anndi min sa jaabino lan, aray en gaynino goy. Min sa innino lan tun ko a woni manager makko, aray lan ni. Parce que ɗo preuve ji ɗin no woodi. Donc sa faala kadi mi waawi nodde Paykun Saare. Ah, jooni a lano dande Paykun Saare? Non, ɗo e nodde Paykun Saare, ko a woni ɗo. Donc, ko a wata men jaabaade, ii, ko a woni manager makko, no a woni manager makko. Parce que artiste jo no wona kadi manager artiste jo goo. Haa hannde. Menen ko ɗum men faami ɗum. Ko ɗum men faami ɗon. Non. Nini Paykun Saare, kanko woni manager kadi Habib Fatako. Donc, an koto ma Habib Fatako, an kadi ko a woni manager makko. Ah, jooni haɗi in non. Aw, koto Habib woni mo manajude. Haɗi haalo non. Non, non. Mi hawata haalde ɗum na non woniri. Ko jama on, ko yewti kon, ko ɗum menen men fillitoto ɗo. Mi wata toñude Habib. Jooni, voilà. Kon, awa est-ce que jama on alaa confondude? Non, jama on confonda. Non. Iɓe anndi Petit Fatako, iɓe anndi Mohamed Fatako, iɓe anndi Jiba Fatako, iɓe anndi Habib Fatako, iɓe anndi Kerno Alimu Fatako. Donc, si a yi'i ɓe acci ɗum ɗon fof ɓe inni ko Petit Fatako, donc accu laɓɓinana en piiji ɗin feƴƴen. Ndaara, si juuti haa juuti, a tawa si laaɓoyi, ɓe faytindira on Petit Fatako e Habib Fatako. Non, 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 non. Lan ɓuri tanƴinaade. Petit Fatako. Parce que ko ɗon ɓuri, ko ɗon ɓuri ɓattondirde. P e H na gootum. Petit Fatako, Habib Fatako, ça c'est pas la même chose. Kono ɓe haala jaɓude laɓɓinen piiji ɗin. E